Langit biru nyau kelabu Utai tanam nyau layu Sungai kitai ti chiru nyau ka rangkai Nadai sapa ngintu Kasih nya amai kasih Nadai sapa ngira ke nuan dunya Sinu ku meda nuan sinu Bela sama ngempu tanggai besaup ngintu. Diau jenuh enda lama Lengka ke dulu pengawa Malik ke dunya enda lama Ngelala enda kita Tanah nyawa abis runtuh Mensia majak labuh Kati kitai tak kiruh Majak limpang Majak tepanjuk Kasih ku meda nuan kasih Nadai sapa ibuh ke nuan dunya Sinu ku enggau nuan sinu Enda sama ngempu tanggai besaup ngintu Kala kena mensia ngira Nama penyadi dudi ari ila Lebuh agi bisi masa Enggai ke nadai agi ari pengila. Duduk jenuh enda lama Ngetu ngerja pengawa Meri awak ngagai dunya Dinga sebana iya. Dek meda mesai nya butang subscribe ba baruh nya. Bisi meda tekan anang enda nekan subscribe diatu ari aku Mister Bugau. Berurang. tua nyadi. Uji terus terang nuan semina deka berkaban. Enda meh aku berarap ke tua nyadi. Diatu aku nemu sapa aku ba ati nuan. Kempang amai nuan sulu nadai nuan ngira ke aku. Sanggup nuan milih dia dulu ninggal ke nuan. Kempang amai nuan sulu nadai nuan ngira ke aku. Berasa ati aku sulu digaga nuan baka tu. Uji terus terang nuan semina ke ngisi peluang. Enda meh aku berambis ati sayau ke nuan sulu. Diatu aku nemu sapa aku ba ati nuan. Kepang amai nuan sulu nadai nuan ngira ke aku. Sanggup nuan milih dia dulu ninggal ke nuan. Kepang amai nuan sulu nadai nuan ngira ke aku. Berasa ati aku sulu digaga nuan baka tu. Nuan sulu nadai nuan ngira ke aku. Berasa ati aku sulu ditingkah nuan baka tu. Atin ku ragu sayang ku bau kadungku. penda Taja lain asai Ukai ku enda ulih nerus ke idup ku Nadai nuan begulai enggau aku. Ukai nya nuan enda nemu Pengelama nuan udah enggau aku. Enda ngemuda nya nuan ku buai. Ukai nya tuan enda lama begulai. Enti dikira ari mula tua bekelala. Ukai nya muda maya aku say goodbye. Labuh ai mata lalu malih tebukai. Nyadi ke lagu pengingat enggau aku. Bisi maya ku saru tesebut nama nuan. Ukai ku sengaja Tusah ka madah. Bendar amai ku neleba ke diri nadai nuan. Ka penda taja lain asai. Ukai ku enda ulih nerus ke idup ku. Nadai nuan begulai enggau aku. Ukai nya nuan enda nemu. Pengelama nuan udah enggau aku. Enda ngemuda nya nuan ku buai. Ukai nya tuan enda lama begulai. Enti dikira ari mula tua bekelala. Ukai nya muda maya aku say goodbye. Tabuh ai mata lalu malih terbukai. Nyadi ke lagu pengingat enggau aku. Bisi maya ku selalu tersebut nama nuan. Enda ngemuda nya nuan ku buai. Ukai nya tuan enda lama begulai. Enti dikira ari mula tua bekelala. Ukai nya muda maya aku say goodbye. Tabuh ai mata lalu malih ke bukai. Nyadi ke lagu pengingat enggau aku. Yeah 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 Kita benung ninga Nation FM. Yeah, yeah, yeah. Selamat lemai diatu kitai begulai ba Nation FM begulai enggau aku DJ Art Kita. Ya, nama berita bala kita lemai tu? Kami ba Bintulu ditu angat amat. Ya ga angat. Akai. Ujan enda ga datai. Anti-anti hari salji enda ga. Ya, nyadi aku ngarap ba tempat kita dia. Ah sama angat baka ngi aku ngai nyadi kita ujan aku tu nga enda mesti ka sama bela sama ya. Ah tapi kita ti kita banjir pia nyet aku enda banjir. Okey. Um special ya hari tu kena ke hari hari nama hari tu aku ngecek uh, kalender tu. Okey. Isnin, Monday ya, Monday. Monday Blues ko orang. So Monday kali tu ba HQ. Ha bisi tetamu jemputan nadai ga dijemput, tidak dijemput pulang tak diasuh. Tapi datai. Okey. Or uh, Noob Guy aku nemu nuan benu uh, nuan cukup minat enggau lagu ber, uh, Beribu Cerita. Nuan cukup minat enggau lagu Sebana. Ah, hari ini kita ada penyanyi lagu Sebana di studio. Ya, tepuk tangan ni deh. Nai. Yo, ya, ya, ya. Pupu, sampai terengkah ditu nuan. Hari ni nonton tadi UI. Ari Miri. Ari Miri, ya, Ari Miri. Nepan basis Prius ke nama? Driving. Driving. Oh, pia. Driba. Aku mai ku nak bilun tadi. Jauh nau Miri. Okey, uh, untuk untuk uh, pengetahuan kita ke benung ninga dia tu, um, siapa nama nan tu leh? Kita memperkenalkan diri dulu. Saya orang kat nemu siapa, orang ke belagu Sebana. Keni ka ngangau nuan. Keni ka ngangau endo mang nye. Nya ya. Nye nye. Okey okey kena. Keni uh, keni ngangau nuan deh. Okay. Aku Stephanie Mila. Ah nya Stephanie Mila. Stephanie Mila, Stephanie, Stephanie macam kalau pernah dengar aja nama ni. Dini. Okey nombak chat box ya kak? Oh ya. Ya. Oh, nuan paduhal. Ya, yeah, tak tahu. Ya. Okey, jadi um ah hari tu kita akan berandau ngau um Stephanie lagi pun bisi surprise, lagi pun mayuh sekeda orang ke pengikut setia Heavens uh, Records itu. And then uh, dekat memperkenalkan kita bahawa Stephanie pun merupakan ah nyak lagi kita nyambung ke ya. Au. Okey. Ah jadi um berapa lama non untuk belagu ataupun untuk first time non belagu? This is the first time. Oh, first time non belagu. Jadi bak karaoke nak kalau belagu lah. Oh, nyak kalah lah, Oh, nyak nyak. nak cerita. Okey non selalu ngagak live ba Facebook ka. Tapi non selalu delete dah Ada ya. ada delete okey. Nama aku non selalu delete dah. Entah. Apa mesti orang nanya aku umur. Anda nanya umur Induk Daha. Malay. Ah, Malay kita nanya umur Induk Daha. I see tau. Ah, uh, yeah. Okey, jadi uh, ya tu tadi minat amat Sebana. Sebana tu di rekod ba uh, under Evans Record. So kita akan ceritakan pasal berkeni non tau um, tau terengkah di tu lalu rekod. Okey. Well, kisah-kisah sikit-sikit. Well, maklumlah radio kita tu tadi radio semadi nada okey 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 semadi bisi. Radio masa depan tu radio live streaming. Nada bisi ngena radio dalam kereta empu nang pasang aja YouTube. Ha, mengagai kita ke benung ninga dia tu kita tau share link tu ngagai Facebook, ngagai WhatsApp, ngagai Twitter, ngagai Instagram, ngagai TikTok, ngagai Bigo. Dini gini. Bing, Yahoo. Kena aja magang nanti boleh share ngagai balaki ni kita ni nemu sidak kat ninga. Oh, radio tu pia je. Au, radio tu me radio tu paling pengabih moden ya, me zaman 2020 lah tu. Nada okey okey madah nak dai lah. Kita mempermudahkan lagi lah. Okey, dia tok bat telefon boleh dengar radio. Okey, ni pun kena apps. Masuk YouTube. Dah. Nada boleh download apps. Asal mesti YouTube. Telefon ni nada YouTube buai. Okey. So, dia tu uh, kita dekat dengar lagu Sebana. Alright. Okey, harap kita semua terperindang bagi kita ke baru first time dengar lagu Sebana. Pasang raga-raga, ngena earphone, engkah ba speaker kereta kita, ngetu ke kita, parking tisi jalan, pasang buka turun tingkap lah korang dengar magang. Harap. Tok meh Sebana. Yay. Sebana, ku sebana, hingga disangka baka nya cherita Suah aku kediri Tusah aku kediri Taja mayuh ngimbai di tisi Tang semua enda peduli Suah aku kediri Ari suba aku kediri Dirindu maya bebungai Ambis manis sempa dibuai. Sunyi amai aku sunyi Minta kasih enda memunyi Nibuh ku mantai semua Ulih dipeda ari mata. Gaya dipeda baka nadai nama-nama Enda disangka baka nya cherita. Suah aku kediri. Tusah aku kediri Taja mayuh ngimbai di tisi Tang semua enda peduli Suah aku kediri Ari suba aku kediri Dirindu maya bebungai Ambis manis sempat dibuai Dirindu maya bebungai Ambis manis sempat dibuai. Dek meda mesai nya butang subscribe ba baruh nya. Bisi meda tekan anang enda nekan subscribe diatu ari aku Mister Bugau. Berurang. Ya, kita diatu pulai begulai enggau aku DJ Art kita enggau Stephanie ti mai lagu ke tadi nya. Iya sebana belama. Nama ti ke sebana diu? Nama ti ke sebana di kediri dia pia. Enti deh kediri nya noob guy nya ka begulai. Ya. Apo, anu galak ku ngisi ngisi jus vape ku lo. Enda bejaku enggau bala peminat dia dulu ga. Nya. Okey. Nama nama utai? Nama utai? Nadai. Cerita aja ketu. Okey, aku nanya nuan satu soalan lalu nuan bercerita lah macam mengenai pasal um, uh, ngambil ke anak-anak berasa kekok nah nadai bisi formal nah tu nadai polis nadai bisi nadai bisi kementerian dalam uh, pertuturan bahasa kitai ke campur bisi mayuh tut nadai nadai acau tu tu Bugau FM tu. Eh salah, Nation FM, Bugau FM. Ngapak lah. Eh, oh. Okey, um, cerita pasal pasal bekeni. Uh, ari nuan minat nuan dalam belagu tu nama nama mai nuan nama mai nuan uh, ka ngaga lagu sebana atau ke um, ka bisi lagu tu atau ke macam ka masuk dalam bidang nyanyian nama utai ke macam membina minat nuan ataupun nuan memang ari ada nuan ada ari perut indai nuan lalu terus belagu meh nya. So cerita ka ngagai orang. Okay. Uh, Ti ko madah neh. Ari ni no start. No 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 non minat ari mit ka apa? Uh, memang minat ari mit. And then uh, didi ku iya uh, memang orang yang berdarah seni lah. Ari macam main gitar, lukis. Oh. Ti bahagian sebab aku more to the uh, lebih suka agi bahagian menari so ari menari nya meh aku Oh. aku lu move aku empu Oh, minat. minat non. Oh, Uh-uh. no menari. Uh-uh. Tarian Cina. Traditional. Oh, traditional. Oh, kumai ko, kumai ko tarian Cina. Men, kumai kita oh, kira bakal step up lah. Ya, yeah, step. Ah, ah, lebih kurang. Oh, lebih kurang lah. Tapi no traditional bakal Ah, tarian traditional, ah. tarian kini ngajat kah? Ya, ngajat. Oh, ngajat nemu ngajat. Ah, okey. Ti kenya patut ngagak lagu lagu bakal lagu kita traditional. Apa ni lah dulu-dulu hari. Nemu nemu mai pantun Iban kan? Ti pasal pantun aku. Oh, amat ga, Agak amat ga. Oh, jadi jadi aku heran ga aku meda nama no mula ne. Stephanie Mila Sungai. Biar nona anak dia. Okey. Eh, non tu Iban ka? Bidayuh. Nyak ya, kita bisi Bidayuh in the house. Meh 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 meh. Ya ya Bidayuh kita ditu. Ya nya nak siko da agi. Maya Aldrich suba mai lagu aku nemu ke featuring Aldrich Kerry Geres. Nyak pun Bidayuh. Ha Bidayuh Serian. Non Bidayuh dini? Bidayuh Serian. Nyak ya, sejarah mungkin berulang. Jadi sejarah mungkin berulang ya. Pandai-pandai lah. Okey, dia tu mas aku rasa dah tiba masanya aku reveal ngagai kita ke benung ninga dia tu. Actually untuk pengetahuan kita semua, Stephanie tu di kira baka di scout aku maya iya ke datai kitu ngagai Stevens Record ka recording. So bila dah puas Adrish berunding dah so Adrish madah ngagai Stephanie aku mai iya masuk dalam Heavens Nation lalu nyadi salah seorang vokalis. Kira baka dalam Heavens diatu ukai semina Aldrich aja bisi siku da agi indu. So boleh ditekatan uh, macam uh, bisi nya meh kita akan ninga lagu-lagu indu uh, suara indu dalam bentuk music Heavens. So faham meh kita. So iya adalah seorang uh, anggota Heavens, anggota Heavens yang transgender yang pertama. Eh salah, indu pertama. Okey. Ah komuniti LGBT. Okey. So um Abang Stephanie ya ya tu bermula daripada ah, yang pun cerita ke kita lagi. So um, kira baka ke nyamai lah kerja Adris dia tu. Laban Adris tu pun bukannya umur makin tuai makin biak tu. So bisi masa ia pun kena ke sekolah agak. Nak lah ke tuai belama. Terbalik dia sebut. Okay. So um, Stephanie, aku kak nuan cerita udah nuan cerita latar belakang nuan minat nuan hari ni. So uji nuan menceritakan nama peranan Heavens dalam hidup nuan. Hmm. Hari tahun bila nuan first ngelala Heavens? Hari tahunnya and berkeni nya menjadi nama peranan Heavens, lagu-lagu Heavens yang nominat menjadi menjadi utai ke sumber inspirasi atau ke macam menjadi satu benda yang lekat dalam diri nuan. Oh. Okey. Nya adalah soalan yang aku nak kelak nanya nuan. Kecuali dia tu benung live dia tu secara automatik soalan tu keluar. Laban bala peninga beluar dia megak ingin ninga sebagai seorang peminat Heavens yang memang die hard. So Stephanie, this is all yours. Okay. Mula-mula aku ninga masanya agi sekolah menengah. Tahun? KLMJ. Tahun? Tahun 2012. Ah, kira ke dia matematik kita. Ah, tahun 2012. Masanya agi sekolah menengah. First aku ninga aku nemu. Aku nak nemu siapa empu lagu. Tapi masa je kan agi school so utai macam kat megai laptop pun takut diding anu takut bah so just meda ari YouTube lah. Ninga bala kaban selalu nyebut mana lagu tu mana lagu tu so pulai hujung minggu rehat ba rumah and then pinjam laptop daddy and then research lah uh, lagu aku nemu and then sampai ditu lah agi tetap ninga lagu aku nemu. Okey. Nyadi soalan aku ka nanya ditu. Tu siti soalan ke. Mayuh orang nadai nemu keni ka nyawa tu. Nama ti temu nuan? Nama ti temu aku? Mayuh orang enda ulih nyawa tu. Aku nanya nuan tu. Nama ti temu nuan? Ba dini. Nya lah, nama ti temu nuan deh. Nama ti temu nuan diatu? Hmm. What do you know now? Ni cetau semua now. Ngakak ku bahasa Indon. Nama ti temu ku? Ah, nama ti temu nuan diatu? Nama ti temu ku? Hmm, okey, ngambi kita semua ninga. Nama ti temu nuan? Sebut ja, nama ti temu nuan diatu? Enda nemu ku kau madah enggau orang sebab Ah. Uh, enda nemu ka explain tapi aku nemu. Yes. Yeah. Betul. You see? Nya meh kebuah iya dalam Heavens Nation. Uh-uh. Laban aku nemu. Nya ti temu ku. Simple. Simple Yeah. answer. Nya ti temu. Okay. Um, salah satu lagu yang non minat dalam Heavens selain daripada aku nemu bisi lagu bukai? Iya. Iya. Mm. Okey, iya. Mayuh ga orang minat lagu iya. Mayuh orang minat lagu iya tu macam jiwang-jiwang ga. Selain dari iya, lagi ka nemu berapa itik tajuk lagu Heavens temu nuan. Ti nuan amat die hard fan. Ti nuan okay die hard fan, nuan nuan alu alu tukar terus ngiga penyanyi bukai. Baiklah. Okey, uh, semua pengenang. Okey. Sada ati. Okey. Nyadi ke lagu. Okey. Berapa udah? Nak nemu 10 saya ko. Uh, Okey, nama lagu paling catchy. Baku kah? Ah. Iya. Iya, iya catchy yo. Hmm. Hmm, mungkin laban piano ya kot. Hmm. Memenangkan nuan tu suka menari so mesti lelentiak jari. Nuan mau main piano? Pernah dia aku dia tu lentiak. Eh? Ah, enggak. Tapi kalau kau belajar lah sebab. Kalau kau belajar. But aku macam ah tolak. But I more to Oh. Oh, patutlah bala piano jahit peda aku ba dia rumah dia. Dia jauh deh. Padahal ngata bendermang aku. Okey, jadi kita ada tu main dengan lagu salah satu lagu uh, T menang anugerah juara rentak ruai lagu paling popular ajar sebab ya lagu Bajia. Okey, this is all from Nation FM. Lagi kita boleh baru. Here, here go. dipeda aku Nuan baka supermodel aku nombor satu Oh sulu nuan nemu I really really miss you How I wish my princess selalu enggau aku Betundi begulai ari ari with you Aku ngarap nuan ulih say you love me too Maya nuan enggau aku Semangat tu Maya kitai betemu Lebuh nuan mansa ba depan aku How I wish my princess selalu enggau Senang aku sebut Nama ke peda aku deka Supermodel nombor satu Meda pemaja gamal nuan Oh Nuan sigi Baka baka supermodel supermodel tu Semangat tu Lebuh nuan mansa ba depan aku Sendat seput Deka luput Meda pemaja gamal nuan Oh nuan baka supermodel ah, oh, oh. Yeah, yeah. Supermodel lah. Nuan supermodel lah. Ya, okey Datuk kita udah ninga lagu Bajik tadi ya, salah satu lagu Sapa ke ti tengah. nya ya. Upu agak kita beletup nadai ngachau sigi baka ya. Okey, lagu Bajik ah. Lagu tu agak unik. Aku berapa kali aku cerit, menceritakan pasal lagu Bajik tu. Keni terciptanya lagu Bajik. Um, honestly lagunya menjadi lagu yang paling popular ba anugerah juara rentak ruai tahun 2013 sebab maya ya bulih paling popular neh. Aku berterima kasih lah ngau lagunya laban menjadi menjuarai lagu paling popular maya nya. Tang kebendar ya nak puas ati ku ngau lagu bajik nya nemu nama hal. Lagu bajik nadai endar aku ngaga lagu nya kebendar ya. Maya nya ba Seven Tribe Studio ba belakang lagu mayuh da tembu lagu Evans cuma macam agi kurang lah agi kurang dua iti lagu nya. So aku ngiga ngiga idea secara spontan lah tekala nya ngiga nama lagu ka gaga agi lagu rock ke tu udah lagu slow ke tu udah main ku gitar. Ngam ngam bisi mansa ya salah siku kira baka macam orang ke jamming lah indu lah bajik. So aku alu baka supermodel lah alu start meh nya alu spontan lirik nya spontan. Pechaya tauka enda tapi ku nemu kita pechaya. Aku ngaga lagu nya lima minit ja. Ari mula sampai habis. Alu bulih alu record terus tekala nya. Tembu uhh Sean datai studio alu asuh ku gaga di rap lagu tu alu gaga iya rap alu tembu ke nya aja nya meh lagu nya besai aja. Nadai entu nya iya munyi boom kami ditu kena kami ngebom bala sida. Okey um nyadi ke nya meh kisah lagu bajik tu. Supermodel la rentak ala-ala jazz jazz fusion sikit yeah. Alright so kita ditu begulai enggau aku Aldrich DJ Art kita enggau Stephanie. Ah Steph so nuan bisi ka ngaga Nama agi nuan nuan bisi minat rentak rentak ala ala jazz ka bisi ka ngaga laga lagu ala ala macam bunyi baka lagu bajik. Nemu rap nuan ka? Rap enda nemu ku. Enda nemu nuan rap? Enda. Okay ti nuan enda nemu rap alright nuan ulih belajar enggau Michael. Aya. Ya laban kitai ba dalam laban enda mayuh indu eh bisi ka indu rap kitai Iban. Nadai enda. Bisi rap rap kita Iban. Enda salah aku bisi sekumpulan ini tapi ku enda sure ga. uhh Enti ku ngiga ba YouTube dulu bisi kena rap kumpulan Iban indu. Ti Melayu bisi lah. Beritu. Nya meh tadi kitai majoriti kitai ke apabila kitai bejaku pasal senentang rap enda tauka lagu-lagu muzik-muzik indie chukup susah kitai ka keni ka madah. um ngasuh sida tu tauka ka betemu nama kumpulan ke baru ditu siapa penyanyi indie terbaru ditu lagu sida sedap lagu terus terang ku madah mayuh sedap laban iya pun uhh music lebih agi universal agi bunyi baka ke star K-pop kini tapi pedih ka ditemu mesti ka secara enda sengaja baka ni nang tetemu ka lagu aku nemu suba. Uh, ari kawan. Ari kawan. Uh-uh. Ari kawan. Ya pasang ba phone lah. Oh ya pasang. Bukai. Ni bisi phone, kami ngena laptop. Okay. Laptop iya ke diberi kami ngumbai nya laptop satu Malaysia. Oh pu untung kita zaman ku sekula suba nadai beli orang nadai laptop. Ha sorry lah. Nama ti beri orang kami nemu di nemu di sus, kutak susu lembu ya. Ha ke ke kena tadika ya rabi nya ke diberi sida. Uji meli Milo ke apa ke. Baik gi ga. Nama enda ti suba orang meli meri laptop. Aku enda nemu nama beli beri orang diatu. Tau peda nang taun 2020 mutosikal beri orang ke bala nembiak ila nya baru iya ka sekul ka sekula baru. Au nya meh iya. So um laban teknologi tu deh kitai secara enda laban marketing masalah iya salah satu benda dalam marketing uhh enti bejaku pasal indie ne kitai tu semua tapi mujur lah diatu bisi teknologi baka YouTube bisi WhatsApp bisi teknologi baka wifi online internet kitai ulih ka promote ok nadai bebayar bisi lah bebayar ti bebayar baka ba Facebook non non buka page non bebayar non bisi duit bayar besai agi besai agi ga reach iya ti nadai bisi duit free nya nyadi meh ha nadai meh nya ngawa asal kitai ka ngereja kan sesuatu benda baka Aldrich mula ngepun suba ukai nya duit Ti ka madah pasal mansut ke duit, ngepun ke utai nadai perlu duit. Nadai perlu duit enti nuan amat ka ngepun ke utai. Ti nuan enda pechaya jaku aku, contoh baka tu. Nuan ka ngaga rumah. Perlu bisi duit ke enda? Mayuh orang madah perlu. Ok, baka ni orang kelia ngaga rumah deh? Sebedau wujud nya duit. Nah, ya sia. Baka ni orang kelia ngidup ke satu tamadun. Nadai bisi duit. Reti nya, manusia mampu idup ari nuan ada sampai nuan parai nibuh beduit. Wujud utai nya. So, kitai zaman now tu nadai apabila nadai duit lalu nadai ulih meh. Lalu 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 mampus. Ha. So, anang menyebab anang membuatkan faktor nadai bisi bajet, nadai bisi duit. Nya tadi alu ngempang jalai kita deka ngerejaka sesuatu utai ti kita minat. Laban ba penemu Aldrich, Aldrich nadai pechaya yang duit nya menjadi satu halangan untuk nuan mencapai sesuatu yang nuan ka. Enti nuan ka bisi gitar, nuan nadai duit enda, nuan ka bisi gitar. Baka ni nuan ka ngulih ke iya? Aldrich suba, yalah mayuh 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 orang madah tu nasib tapi bagi Aldrich tu berkat. Aldrich nadai bisi gitar. Aldrich nadai kala meli gitar semua maya first Aldrich belajar agi maya agi uhh form lima laun Aldrich negu gitar. Maya nya pulai sekula ngam ngam mansa tung sampah bisi tiga iti gitar kapuk buai orang dia. Peda lah ok angkat bai pulai ke rumah nya bulih beli gam gajah selotip double tape nya apa masking tape nya spray tali gitar meli ke empu semua belajar. Ni ke lari tiun nadai ngawa bisi enti anak Adis nadai kala mikir ke duit nya menjadi satu halangan. Ulih meh nya kumpul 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 kitai ba perpusin tiap tiap hari beli meh gitar. Baka kaban ku ke siko diatu dah meli kerita dia. Suba ngena motosikal diatu dah meli kerita iya. Iya diau ba Sungai Pelan dia. Nama iya. Ha. Baru dah betemu iya kemari. Oh, steady bro, ti bisi ninga tu. Enti enda bisi ninga. Baru orang ya dia di menda. Okey, um Stephanie. Um nuan kala nguji ka recording ba dini-dini alai tauka kala nguji nanya syarikat rakaman ataupun enggau enggau pekit belagu sebedau nuan datai ba Evans Record sebedau tu? Kala? Enggau orang pekit lagu kala. Kala ba ba dini? Maya nya oh seh. Oh seh nya ah cerita ka maya nya ba dini. Ah ceritakan pengalamanmu laban orang ka nemu. Okey. Nyo. Maya nyo. Nyo pan suah bunyi seratua ya. Orang seratua ya tu ne. Maya nyo uh, lagi zaman zaman baru kan kamu mancal kan nemu dunia luar. Maya nya tepeda ke bisi uh, macam ba siti club ya macam bisi post uh, bisi pekit belagu. And then join lah tadi lepas tempatnya uh, enda ga tak selalu kami kia IC man. Oh. uh, agi ba Kuching ku maya nya, uh, ba Kuching study. Oh. So join lah kawan ku pun selalu push ku eh join lah join lah aku macam ah, malas lah malas macam oh. Join lah sekali kan uh, Aku enda nemu nama aku di register sida iya ba enggau orang bebukit lagu nya. Eh sekali kangau orang aku aku ko mai lagu nama aku enda nemu. Oh. So uh, Nama lagu mana maya nya deh? Yeah. Yeah. Itu dia. Kita nak tahu apa lagu kau. Lagu ku maya nya lagu Retak Ella. Yo, Ella. Yeah. Ramai-ramai ya tu. Ella USA. Boleh tak? Okey, lagu retak. So, bisi boleh lumur lah deh. Boleh lah, nombor 2 mainnya. Apo dinga kita, nombor 2 boleh ya. Tik nak nombor 1, nombor 2, tik bukan nombor 2, nombor 1. Okey, so so far so good. So, maya no first time boleh nya. So, nama kena asai ya. Non macam udah non mayuh orang ingin laban mayuh orang beketuk ke benar ya. Ka ngau pekit tapi Nama kebuah nuan macam ka enggai ka enggai. Ah nya ku ka naya soalan tu. Laban mayuh orang beketu. First ya confidence tuan. Confidence. Ah nuan nuan berasai kakak enggai enggai. Kakak enggai enggai. Nama laban ngasai ke diri empu enda ulih kah? Oh ka kira ke nya macam oh macam. Malu enda ukai ukai malu enda bagi aku ukai malu nya engka irau kini. Nama teki irau ah. Enda ga sebenarnya irau sigi ukai dalam ti ba aku lah. Ha. Macam nadai confidence ah macam nya enda nemu ka enggau Oh tai baka nya Ah, nama tai baka nama nya. oh. Ah. Oh okey so apa yang non madah ialah erti tadi nama yang mai salah seorang ke ka enggau pekit tu selalunya macam 2 3 2 3 laban sida tu tadi job uh, ko nuan nuan enda nemu bekeni uh, macam uh, bekeni ka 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 ngepun ke singkang kia. Ha. Dinga kita. Udah uh, bagi kita ke bisi minat dalam apa-apa benda, muzik ka, tarian ka, belakon ka, ngaga ngaga kek ka. Enti nuan irau eh okey okey irau. Enti nuan macam laban nuan enda nemu laban Aldrich tadi bisi kita bisi follow uh, Facebook Aldrich Aldrich bisi ngepost siti isu uh, topik pasal pasal siti-siti utai. Enti enda nemu ngereja ke siti-siti utai ke diminat nya, nadai bisi contoh ke apa, gaga aja. Ati dong ka, gaga aja. Enti nya salah, enti nya betul, enti nya um, baka keni ka enda ngawa laban ba nama iya belajar ba kitai nguji enti kitai ama amat ka ngereja ke sesuatu benda ba nama iya ka enti ka gaga enti enggai nibuh sema ke jaku ke tu enti nuan ka bira bira enti nuan enggai bira anang. Kati ke peri perut. Bekenya meh tadi. Kat au kati ke peri perut. Kati ti ah kati ti nuan ka ka belagu deh. Ah tapi nuan enggai ga ah bekenya ah kenya konsep iya tadi. Nuan ka gaga nuan enggai anang mikir kia lah. Ah simple. Anang macam 2 3 2 3 nadai bisi 2 3 ayat ka enggai dua iti ja jalan terus. Ah. Alright, so um, kita pun dah pukul 5 tu. Alright, so uh, udah tu lagi kita deka masang salah satu lagu baru. Ianya lagu pertama first time lalu disambungkan ngau uh, music hits lagu-lagu ba Heavens Records serta semua lagu-lagu baru, lagu-lagu cover, lagu-lagu demo. Enti bunyi music agak-agak nak tu cantik na demo, enti ke manah agi nya nya master single and then enti lagu orang tang sada nyawa orang bukai ah nya cover nama iya anang salah kita ukai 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 enchuri lagu orang cover nama iya ah mayuh orang cover lagu kemaya hari okay anang saruk dia kita nadai ngena zaman teknologi enchuri enchuri lagu orang agi okay okay so terima kasih laban kita agi begulai dengan kami ba Nation FM aku DJ Art kita anang guai kini kini enti kita ka pulai deriba diatu. Aku sigi nadai kala idia Milih indu nyadi ke pangan Suah amai ati ku asa Bepangan sigi enda meruan Lalu ku tetemu ke nuan Berasa lain agi ari urang Nuan nemu asai ati ku Nuan. Nuan rindu begulai enggau aku. Baru ya baru pertama first time. Ngujung ke nemu bejaku ribai. Niti slang baka bala sida papai. Pengudah begulai enggau nuan ambai. Nyema tua enda kala betemu. Nyema nuan enggai ke aku. Kada agi single tudah ku saritu. Baru ya ku ngasai baka tu. Sempama baka lelayang terbai badatas remang. Baru ya ku ngasai baka tu. Ku ngasai disayau amai. Udah begulai enggau nuan ambai. Enda gak sigat baka sekeda. Bebadan sado beketul kin kia. Sua amai dikemeli. Bepangan semina di keduan. Lalu ku tetemu ke nuan. Berasa lain lagi ari orang. Nuan nyaga atiku. Nuan jujur begulai enggau aku. Baru ya baru pertama first time. Aku ampit nyambut hari Valentine. Bisi orang diberi ku bungai. Pengudah aku bisi nuan ambai. Nyemak tua endak kala bertemu. Nyemak nuan enggai ke aku. Ha. Endak kawin kini aku saritu. Baru ya ku ngasai bakatu. Sempama bakal lelayang terbai badatas remang. Baru ya ku ngasai bakatu. Ku ngasai disayau amai-amai. Pengudah begulai nuan ambai. Nation FM. Aku berjalai bak laun lemai. Teringat ku ngagai nuan ambai. Laban ku nemu nang penyalah aku. Nak ku nyangka ku muai nuan ambai. Pengrindu bebungai nyau padam layu. Lebuh ku berjalai nyau labu. Hujan turun. Jalai. Apa perasaan anda? Sangat sangat gaga. Gaga. Tentu gaga laban pengawa kita sebuat lebih kurang nemu ke album Evans enough ya. Oh. Jadi berapa lama kita gaganya? Prosesnya dekat lama kan? Oh, proses bertahun-tahun nemu. Bertahun-tahun. Jadi dia tahu kita boleh kira nuai hasil ya. Yang malam anugerah Music Dayak 2012. Minta berkongsi rahsia kejayaan Evans. Rahsia kejayaan. Believe in yourself, who you are, be honest. Nya rahsia kejayaan. Okey, nya rahsia Evans ke menang kategori lagu Dayak terbaik AMD 2012. Sekali lagi tahniah ngagai bala raban Evans. Okey, terima kasih. Ya, memang kami meri terima kasih ngagai media rasmi baka The Sarawak Tribune, Utusan Sarawak Memegang Unimas. Hai, nama berita saya Rayleigh. Di sini saya ingin seluruh rakyat Malaysia untuk sokong Aldrich Hewens lagu Iya OST untuk Dendam Gadang. Yeah. Aku berjalai bak laun lemai, teringat ku ngagai nuan ambai. Laban ku nemu nang penyalah aku, nak ku nyangka ku muai nuan ambai. Pengrindu berbungai nyau padam layu, lebuh ku berjalai nyau labu. Hujan turun memaksa ke aku, ributmu pun berlalu lemai. Asa indah hatiku embai, dekat nyambi nuan pulai, tang nadai jalai. Aku berjalai bak laun lemai, teringat ku ngagai nuan ambai. Laban ku nemu nang penyalah aku, nak ku nyangka ku muai nuan ambai. Pengrindu berbungai nyau padam layu, lebuh ku berjalai nyau labu. Hujan turun Na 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 na. Pegai jariku dara, Pegai rat anang ngelengka, Genggam jariku ambai, Genggam janji tua begulai. Aku sayau ku lelengau, Semina ke nuan emau, Anang irau nuan minta pengerindu semina ke nuan. Oh, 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 oh. Di atas langit biru, Paremang ku tulis nama sulu. Ngambi ke nuan nemu penyayau semina ke nuan siku. Oh, oh, malam petang malik terang, mayanya tunggu rindu ke bulan. Nadai nuan aku timpang, nuan ada tua sepasang, bakal lesung bisi alu, bakal bungai bisi kesulai, bakal tium enggau lagu. Dia aku, dia me ambai. Malam petang malik terang, mayanya tunggu rindu ke bulan. Nadai nuan aku timpang, nuan ada tua sepasang, bakal lesu bisi alu, bakal bungai bisi kesulai, bakal tium enggau lagu. Dia aku, dia me ambai. Sinu meh asai ati aku, Jauh gawa beribu batu. Berat meh asai ati aku, Deka ninggal ke menua dirimpu. Nama berita nuan sulu, Jaga meh diri penadai aku. Taja jauh beribu batu, Dalam mimpiku tua bertemu. Anang menuan irau ke aku, Penyayau aku semina kenuan, Badu menuan saka hati, Pengerindu aku hendak berbagi. Kisah cinta kita. Kisah cinta kita. Selamanya. Hmm, demi cinta. Nation FM. Sebana ku sebana ngiga alai ku nyerita nibu nyebut nama-nama mina ninga enda lama. Sunyi amai aku sunyi minta kasih enda memunyi nibuh ku mantai semua ulih dipeda ari mata. Gaya dipeda baka nadai nama-nama enda disangka bekenya cherita. Suah aku kediri tusah aku kediri taja mayuh ngimbai di tisi tang semua enda peduli. Suah aku kediri ari suba aku kediri dirindu maya bebungai ambis manis sempat dibuai. Sunyi amai aku sunyi minta kasih enda memunyi nibuh ku mantai semua ulih dipeda ari mata. Gaya dipeda baka nadai nama-nama enda disangka bekenya cherita. Oh, suah aku kediri tusah aku kediri taja mayuh ngimbai di tisi tang semua enda peduli. Suah aku diri. Nuan madah ke aku dulu suba enda meh aku ngarap ke tua. tua nyadi. Uji terus terang Nuan semina deka berkaban Enda meh aku berarap ke tua nyadi. Diatu aku nemu sapa aku ba ati nuan. Kempang amai nuan sulu nadai nuan ngira ke aku. Sanggup nuan milih iya dulu ninggal Kempang amai nuan sulu nadai nuan ngira ke aku Berasa ati aku sulu digaga nuan baka tu. Uji terus terang nuan semina ka ngisi puang Enda meh aku berambis ati sayau ke nuan sulu. Diatu aku nemu sapa aku ba ati nuan. Kempang amai nuan sulu nadai nuan ngira ke aku Sanggup nuan milih iya ti dulu ninggal kedua Kempang amai nuan sulu nadai nuan ngira ke aku Berasa ati aku sulu digaga nuan baka tu. Nuan sulu nadai nuan ngira ke aku Berasa ati aku sulu ditingkah nuan baka tu. Dek meda mesai nya butang subscribe ba baruh nya. Bisi meda? Tekan anang enda nekan subscribe diatu ari aku Mister Bugau. Berurang.